Cabinet Minister Navjot Singh Sidhu visited the injured in hospitals on Saturday after at least 60 people were crushed by a speeding train in Amritsar and over 70 others were injured on Friday. Sidhu arrived at the hospital on Saturday morning accompanied by hordes of security personnel and officials. Sidhu's wife Navjot Sidhu was the chief guest at the Dussehra festival function where the tragedy took place near Jorah Fatak area of Amritsar city on Friday evening. कि जो हुआ दुखद हुआ, दुर्भाग्यपूर्ण हुआ, और मैंने जो बातचीत की है अचनचेत जो लोग उस वक़्त त्योहार मनाने आए थे उनके ऊपर ये कुदरत का प्रकोप, कई परिवार, उनके जीव हमसे दूर ले गया। ये असह्य भी है और अकह भी है, लेकिन इट इज़ एन एक्सीडेंट। ये समझना ज़रूरी है कि ये एक एक्सीडेंट था। Sidhu met the injured and their families in the hospital and assured all possible help from the government and the local administration. किसी ने ये सोच समझ के नहीं किया, पहले तो ये समझ लीजिए, किसी ने ये जानबूझ के भी नहीं किया। नेग्लिजेंस बड़ी है। जब मैं नेग्लिजेंस की बात करता हूं तो कई लोगों ने रिस्पॉन्सिबिलिटी भी नहीं समझी, लेकिन ऐसा करने की किसी की इंटेंट नहीं है, किसी का मोटिव नहीं था। और दूसरी बात यह है कि कई बार जब परमात्मा की प्रकोपी होती है तो इंसान बेबस हो जाता है।